Cirta, en 218 avant Jésus-Christ. L'air était lourd de poussière et de rumeurs. Cette année-là, le monde méditerranéen basculait dans la guerre, tandis qu'à des centaines de lieues de là, le général carthaginois Hannibal Barca franchissait les Alpes avec ses éléphants pour surprendre Rome, dans la capitale des Massiles. Une autre épreuve, plus silencieuse, mais tout aussi décisive, se préparait. Le vieux roi Gaïa, dont la prudence avait jusqu'alors préservé son peuple des grands conflits, regardait vers l'ouest, là où les montagnes de l'Atlas découpaient l'horizon. La guerre entre les deux géants, Carthage et Rome, allait inévitablement déferler sur les terres numides. Pour y survivre, les Massiles auraient besoin d'un chef dont la légitimité ne souffrirait d'aucune contestation. C'est pourquoi, en ce matin 218 avant Jésus-Christ, il convoqua son fils aîné Massinissa, âgé de 20 ans. Tu chevauches comme le vent du désert et tu parles aux hommes avec le feu de la jeunesse. Il faut savoir affronter l'incarnation même de la force sauvage et revenir transformé. Il se lève de son fauteuil et désigne la ligne bleue sombre des montagnes. Là-bas dans la forêt que les anciens disent gardée par les esprits des premiers rois, vit le seigneur de ces lieux, le lion de l'Atlas. Ramène-moi sa dépouille, et tu auras prouvé à tous que tu as la stature d'un roi. Dès l'aube, Massinissa quitta le royaume. Avec son étalon berbère, une bête grise aux muscles d'acier. Quelques jours plus tard, il pénètre sous la voûte basse des cèdres. Le contraste avec les collines arides autour de Cirta était saisissant. Ici, l'air était humide, chargé de l'odeur de la mousse. L'animal sentait ce que le prince commençait seulement à pressentir, une présence. Elle n'était ni vue, ni entendue. Elle était sentie, comme un poids nouveau dans l'air, un silence trop attentif. L'odeur familière de la forêt se teintait soudain d'une note musquée, chaude, terriblement animale. Dans un éclair de terreur pure, l'étalon se cabra dans un mouvement désespéré, projetant son cavalier. Massinissa heurta le sol, le souffle coupé. À travers un voile d'étourdissement, il vit la silhouette grise de sa monture disparaître en galopant, libéré de sa charge. Le silence revint plus profond, plus lourd que jamais. Seul, Massinissa se releva. À 30 pas, immobile entre deux colonnes de cèdre, le lion de l'Atlas le fixait. Massif, la crinière sombre, étoilée d'argent, il n'était pas une simple bête. Il était la montagne faite de chair, un souverain sur son territoire, ses yeux d'or pâles, d'une intelligence froide, évaluait l'intrus sans colère apparentée, seulement par la curiosité absolue d'un roi pour ceux qui osent pénétrer dans son palais. Massinissa, le cœur battant, tourné sur lui-même, son javelot pointé. Il comprit la manœuvre, le lion le testait, l'épuisait, le menait dans sa danse. Puis l'animal s'arrêta net et s'assit, comme pour l'inviter à frapper le premier. La tentation de lancer son lame fut intense et brûlante, mais dans le regard impassible de la bête, Massinissa vit un miroir. Il vit la folie de changer, la vanité de vouloir dominer par la seule force qui est déjà roi. Lentement, il baissa la pointe de son javelot. Il ne détourna pas les yeux, mais cessa de menacer. Il se contenta de soutenir le regard du maître des lieux. Un long moment passa, où seul le vent dans les cimes parlait. Le lion alors se leva, il tourna sa tête, massif, vers les profondeurs de la forêt. Puis, reporta son regard sur le jeune homme une dernière fois. Sans un bruit, il s'enfonça dans l'ombre et disparut. Massinissa resta longtemps debout. La leçon était plus profonde que tout ce que Gaïa aurait pu lui enseigner. Il n'avait pas vaincu le lion par la force. Il avait gagné son respect par la retenue. Il comprenait maintenant, unifier les tribus ne se ferait pas.
par la domination brutale, mais par la compréhension de la force des autres et par la sagesse de savoir qu'on ne peut pas frapper. Il ne ramènera pas de dépouille à Cirta, il ramènera une vérité, et lorsqu'il entamera à pied le long chemin du retour, laissant derrière lui la forêt et son roi, il savait qu'il n'était plus tout à fait le même homme. Il était devenu autre chose. Il était devenu Massinissa.